Haine Shalmario 26 tomote 27 tomo November 2000 Shalmario kolai hodani luaji Mumbai bisi burum khlaima haike taklai bisi obo songchajaka 155 kolai rai Burma Panda thayo Jompui Jolai Girls School Playground no Hambai sini omo 27 tangai tongo sini kolai bosongni Rai Balma Panda sini kolai bosong Rai Balma Panda gobang ma jora gorogni khlai phaio suda song omo sini tiprasa bokong bara ba sini kung bara rongni bukaisa sini bedek song kolai bosong sing omo sini Maharaj Bubagra amolni simini song obono rewi phai song porom ri phaimani omna song sini tiprasani program hninya kukhabu sawo koloni program hni yawi karan koloni program ka tme song Rai Palma au song mani song amka song palon khlai phaipensi actually sini tiprasani program hni mano gachina o pandawo song kubangma jagan sini sara sini tripura jaga koloi tong ba sini tiprasa tong o jaga phai nai phainyan ingthang sini boma haike sini tiprasan bisinga sing koloi ro bahike boma haike khlai sini Maharaj ni kaisa borom no boma haike o pandawo nungnai sini o panda bisibrum sung salsani program khlaimai sung taklai bisini simi sung dujin program khanyai 26 tarik khana ni simi khana sung hotni 12 jara sung program khlailani o jaga sini kolaima kolaisa angka 27 tarik sung phungni simena sung thumung rachamung musamung khlaina sung phungni simena sung jang ser jangnai hor ayaslak khlaina o jaga o panda khlaijangnai angka sini o